Du fond de ma plus tendre enfance, cet air ô combien captivant remonte à la surface. Cette musique de western dans les Vosges, c'était celle des Grandes Gueules de Robert Enrico. Elle était signée François de Roubaix, et très tôt, elle m'a servi de porte d'entrée dans l'univers de ce compositeur qui déjà peuplait le cerveau de toute une génération. Ensuite, toujours de Robert Enrico, il y a eu Les Aventuriers, et là, ça a été une vraie révélation. Ce journal de bord musical tellement attirant et ce trio ensoleillé me faisait rêver. Il y avait Delon, Ventura et surtout Johanna Chimkus, à qui la musique de François de Roubaix allait comme un gant. Les Aventuriers, je me souviens aussi bien sûr de cet enterrement sous-marin, dont je ne savais pas qu'il était prémonitoire. Mais comme Delon, c'est de Johanna Chimkus que j'avais envie de me souvenir au son de cet air sifflé, si mélancolique et pourtant si séduisant. Comme Delon, Belmondo lui aussi pensait à Johanna Chimkus, au son d'un François de Roubaix au ton plus Charleston. C'était dans Haut, toujours de Robert Enrico, et j'étais heureux. Et dans la magnifique association entre la musique de François de Roubaix et le visage de Johanna Chimkus, c'est le méconnu Tanzita, encore de Robert Enrico, que je préférais. Au son de ce duo piano-guitare délicieusement nostalgique, comment ne pas tomber amoureux de ce visage si gracieux, celui de Johanna Chimkus. Bien sûr, chez Robert Enrico et François de Roubaix, il y avait aussi celui de Juliette Berthaud, en duo avec le jeune Patrick Bouchitet dans un film plutôt méconnu, Les Caïds. Mon petit kangourou. Et puis bien sûr, celui de Romy Schneider, définitivement associé à cette mélodie immortelle, celle du vieux fusil, loin d'être le meilleur film de Robert Enrico, mais qu'importe finalement. Des ports, des mers, des cocotiers. Quant à la chanson de Boulevard du Rhum, une pièce maîtresse dans l'œuvre commune de Robert Enrico et François de Roubaix, elle me faisait craquer. De l'anglish, du french et du yankee, mon amour. Bardot et sa grâce naturelle arrivaient presque à me faire oublier Johanna Chimkus. Dans chaque port, il y a une fille. C'est moi, c'est elle, c'est à pleurer. Et dans mon cœur, il y a du roulis chaque fois qu'il se glisse dans mon lit. Bébé avait fait une autre apparition, nimbée par l'invention musicale de François de Roubaix, dans le très mineur Les Novices de Guy Casaril, un film dont je garde en priorité la musique. Dans la série Mes idoles de jeunesse, voici la grande Stéphane Audran, dans La peau de torpedo, un Jean Delalloy tardif. Et là encore, l'ami François avait fait des merveilles. Il n'y a pas de doute, c'était un magicien. Et puis encore, Mimsy Farmer, dans Les Suspects de Michel Wynne, dans lequel cette boîte à musique me captivait immédiatement. Sinon, bien sûr, il y avait l'envoûtante Delphine Seyrig, en comtesse vampirique errant la nuit sur les dunes d'Ostende dans les lèvres rouges d'Harry Kummel avec cette musique étrange et sublime.
Du pur François Droubet, au mieux de sa forme, qui récidivait à la toute fin de ce film décidément très singulier, avec cet air aux accents grecs, tout à fait à mon goût. Hormis Robert Enrico, l'autre cinéaste avec lequel François Droubet avait noué un vrai compagnonnage, c'était José Giovanni. Et là, évidemment, tout de suite, c'était le thème tellement addictif de Dernier domicile connu, surtout dans le Paris des années 70, en compagnie de Marianne Jobert et de Lino Ventura. On voudrait que ça dure toujours. Plus célèbre encore peut-être chez Giovanni, il y avait aussi le fameux thème de la Shkumun, où j'avais plaisir à retrouver Belmondo et la musique électronique de mon compositeur de chevet, François Droubet bien sûr. Mais aussi, toujours dans la Shkumun, ce funk au tabla, un genre de sonorité dont l'ami de Roubaix se délectait, et moi avec. L'association entre Giovanni et son compositeur de prédilection avait commencé un peu plus tôt avec La Loi du survivant, où j'aimais bien cette poursuite musicale qui mettait aux prises Alexandra Stewart avec un âne, Sinon, juste après, il y avait le rapace et ses sonorités morriconiennes en diable, qui me plaisaient beaucoup. Tout comme cette visite galante au son de chœur presque dissonant. Mais pour moi, ça ne valait pas la flûte à bec de Où est passé Tom, du de Roubaix tellement typique dans ce film de Giovanni totalement oublié. Et puis, encore plus méconnu, un aller simple du même Giovanni avec cette belle chanson de Gilles Dreux, associée à Nicoletta qui, elle, ne chantait pas. Et puisque j'évoque les chansons de François Droubet, celle-ci, tirée de la série tellement ORTF, Les Chevaliers du Ciel, interprétée par Johnny en personne, m'avait séduit dans ma plus tendre jeunesse. Nous avons beaucoup d'amis et de relations, vous savez. Alors, nous signons? Il faut que je réfléchisse. Attention. D'ailleurs, François Droubet est aussi associé à la télé des années 60-70, et plus particulièrement pour moi à une série enfantine que j'aimais beaucoup, Pépin la Bulle, et sa flûte que je n'ai jamais oubliée. Bulle, envole-toi. Tout comme bien sûr le fameux thème de Chapi Chapeau, un fleuron du style de Roubaix sur un versant purement électronique. Puisqu'on est à l'ORTF, restons-y. De Roubaix, c'était aussi Les Secrets de la Mer Rouge. Mais aussi À vous de jouer Milord et sa comptine synthétique à souhait. Et encore, dans une ambiance forcément tahitienne, Teva, Opération Gauguin.
Et puis, cerise sur le gâteau, la dernière musique de François Droubet, celle de la série Commissaire Moulin. On aurait aimé en entendre davantage. Tous ces génériques m'avaient fait penser à celui de Chute de Mocky, pour lequel de Roubaix, toujours au top de l'invention, s'était surpassé. Dans le genre, j'avais un faible pour celui de l'Étalon, du même Jean-Pierre Mocky, et cette ritournelle que je peux écouter en boucle des heures entières. Bien sûr, Mocky et de Roubaix, c'était aussi la grande lessive, avec cet air complètement pop, totalement réjouissant, qui s'associait parfaitement à la joyeuse bande formée par Bourvil, Francis Blanche, Jean Poiret et même Jean Tissier, du pur plaisir. Bon, qui dit Bourvil dit Louis de Funès, et là, évidemment, son unique rencontre avec François Droubet, l'homme orchestre, s'imposait comme un sommet. Piti piti pa, piti piti pa, piti piti pa, piti piti pa, 5, 6, 7. Piti piti pa, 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 bien sûr, mais aussi ce jerk japonais. Sans oublier ce sommet qui est Les Poupons, unique chanson interprétée par De Funès, ça se mange sans fin. Quand tu fais la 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 la, pense aux conséquences. Tout ça, c'est bien joli, mais c'est sérieux la vie. Elles étaient si belles que je n'ai pas pu résister. Dans mon panthéon de Roubaix, il y a aussi, dans un tout autre registre, cette musique subtilement aquatique qui colle tellement bien à Delon en Samouraï de Melville. Assurément un sommet. Delon, qui avait souvent frayé avec l'ami François pour mon plus grand plaisir. Ici, dans le dernier film de Julien Duvivier, Diaboliquement Vôtre, avec cette séance d'essayage en musique. Ou encore dans Adieu l'ami de Jean Herman, avec Charles Bronson comme partenaire, et ce thème que j'adore totalement, particulièrement le son du piano. Celle de Jeff, signée Jean Herman, toujours avec Alain Delon, était aussi à mon goût. Diamant. Dans cette visite guidée du monument intime qui est pour moi, comme pour beaucoup d'autres, l'œuvre de François Droubet, je ne saurais oublier le saut de l'ange d'Yves Boisset ou Jean-Yann et surtout ses sonorités alienisantes totalement hypnotiques et cette mélodie qu'on n'oublie pas m'avait marqué.
D'ailleurs, Boisset et de Roubaix s'étaient retrouvés sur RAS, un des rares films de fiction qui s'attaquait frontalement à la guerre d'Algérie en 1973, et notre compositeur en avait profité pour s'adonner pleinement à l'électronique. C'était assez inattendu et parfaitement réussi. Ça me fait penser que François Droubet avait également signé la musique d'un documentaire d'archives sur cette sale guerre, et là l'ambiance était un peu différente mais tout aussi convaincante. Pour changer un peu d'humeur, je suis revenu aux voix d'enfants sur le générique des Amis, le très beau premier long métrage de Gérard Blin, où on entendait aussi celle du compositeur. Mais c'est surtout dans la bande-son des grands moyens d'Hubert Cornfield, son dernier film, que François Droubet avait poussé la chanson. Ça s'appelait Vendetta et l'ami François rivalisait presque avec Tino Rossi. Vendetta est un plat qui se mange froid, que l'on prépare pour l'honneur et consomme avec passion. Tuer peut paraître facile. Décidément, il avait tous les talents et c'eût été une fin idéale. Sauf que j'ai fini par découvrir cette petite rareté, Morgane et ses nymphes de Bruno Gantillon, un conte médiévalo-érotique dont François Droubet avait signé la partition sous un nom d'emprunt, Cisco El Rubio. Et pourtant, ce n'était pas de la seconde main, la preuve c'est que Hypnotique, mais ce que je préférais dans Morgane et ses nymphes, c'était cette danse des 7 voiles pour laquelle de Roubaix, alias Cisco et Rubio, avait su trouver comme à chaque fois la bonne couleur. Pour finir donc, je vous laisse contempler et écouter ce ballet en bleu, même si, en vérité, avec François de Roubaix, on n'en finit jamais.